thank you uh firstly i appreciate the organizer is who created this opportunity so thank you very much then i always you see uh share with other people and one of my fundamental belief that is entire uh, seven billion human beings, we are the same. Uh, from the Buddhist viewpoint, entire sentient being is the same. Uh, in the sense, all have the desire uh, having happy life. happy family. Uh, even small birds, they also have that same desire. Now we human beings, uh, because of our intelligence, and unfortunately, our intelligence sometimes you see combined with a destructive emotion other animals also you see uh, destructive emotion there but they have no uh, such intelligence so you see there uh, or activities, there, uh activities the i mean uh, problem created by their sort of Uh, activities animal limited but we human being because of our uh because there's a wonderful brain we develop technology science unfortunately technology science you see used for war For violence making weapon including hydrogen bomb you see these are uh, other animal cannot do we human being this uh, wonderful brain other uh, control of destructive emotion then you see these uh, negative things happen so since i think a lot of problem today we are facing uh the humanity or world facing is essentially our own creation so now the uh, since a lot of problem Uh, our own creation; therefore, we have the responsibility to tackle this problem, to reduce this problem. Logically, problem which created by human being, then logically we also have the uh, ability to reduce this problem. So now, uh, basic thing is. so uh, basic human nature now according to scientist some scientist they say basic human nature is more compassionate because we are social animal any social animal there is sense of concern of their own community so we also is a social animal so from birth we have the sense of concern of our uh, community so now uh uh that's i think the uh the, the ultimate sort of source of our uh, strength compassion uh uh what's it called sa altruism altruism there uh, then the enthusiasm, energy automatically come. So now today uh, important one of my commitment is seven billion human being, whether believer or non-believer, we should have see, a sense of more they, altruistic sort of uh, thinking. Because that, you see, part of our nature and the reality also now today's world, too much division. Mm -hmm. And that, see uh causing too much strong sort of sense of we and they. and then in ruling war happened so now a sense of oneness of seven billion human being uh, then there's no basis to killing each other uh, so therefore my number one commitment is try to promote sense of oneness of seven billion human being different nationality different country different religion that is secondary this world is private business mainly we are human being i think uh, for example when we outside uh, outside uh, in in smooth area when we you see uh, some way We, we just one oneself lonely remain there then one human being approach then first the reaction is oh one human being there you see no sort of orse idea what is nationality what is religion what is races no so long this is two leg two arms Or uh, human face, uh, we simply feel, oh, there is one human being there, I can seek some help from him. That is nature. So therefore, uh, today, uh, uh, really we need too many problems because we too much uh, or the emphasis uh, differences. That's the secondary. The only the remedy to reduce that we must go deeper way where all seven billion, seven billion human beings are same human being. same way born, same way taking mother's milk or same way die. <laughs> so uh, while we alive uh, much better live. together with sense of oneness of seven billion human being and then uh, try to promote uh, human compassion uh, human loving kindness uh, so that's my number one commitment so i want to share with you then number two commitment religious harmony on this planet uh, over 1000 year i think almost 3000 years different religious religion develop uh, all uh carry the message of love Inspired in spite of different philosophy different concept all you see carry the practice of love and forgiveness uh, tolerance so all major religions, different philosophies, there are. some say there is creator uh, those theistic religion they believe creator they then those non-theistic religion uh, you see no believe no idea of creator ourselves you see created and then as the scientists say evolu evolution gradually uh we human being uh from mangi, uh from further further as a further goes uh, some you see i think originally some jelly cuz jelly fish or something then gradually you see come to or earth as or the land. ka land on land oh, oh, land then gradually you see uh, we develop like that so our brain also you see thousand years several thousand years gradually develop with our physical so therefore the uh different philosophical view but all carry same message message of love so uh, on that basis religious harmony certainly can develop india is one example all world major religious tradition live together in india like judaism christian or, uh, or uh, christianity and uh, then uh, zoroastrian all these different it, uh, religious tradition live together here We never heard, you see, problem. For example, problem between Shia and the Sunni. I never heard. You see this country, uh, in the past history, sometimes some problems, but basically India is the example religious harmony. So, uh, India uh, number two more. number two most populated nation or uh, religious harmony there so therefore the my number two commitment is uh, try to promote religious harmony and mutual learning and work together uh then third third my commitment i'm Tibetan Tibetan people uh, trusted me. They put a lot of hope on, on me. So I have moral responsibility. So regarding Tibet, uh, my main concern is preservation of Tibetan or say language because Tibetan language is the closest language with Sanskrit. So the ancient uh, Buddhist tradition, a Pali tradition, a Sanskrit tradition, this we Tibetan over 1000 year the Sanskrit tradition is we translated number of Sanskrit text and a Pali text so together altogether 300 volumes you see, we study these uh text and meditate very useful so that uh, knowledge i feel uh, not only tibetan uh uh as tibetan knowledge or tibetan thing but is we can i can say tibetan knowledge which come from nalanda tradition is really precious of world uh whether believer or non believer in sanskrit tradition lot of sort of explanation about logic about philosophy uh these uh we can consider academic subject not a religious subject so therefore i really feel worthwhile to preserve tibetan knowledge since 8th century the shada from nalanda uh, invited by tibetan king as uh, she i mean he great logician great philosopher so uh with tibetan uh, over 1000 years follow his advice seriously so i feel this knowledge really worthwhile preserve for that tibetan language very very useful so that's why and then another thing is tibetan environment tibet high altitude or uh, and most of the river Uh, which cover from pakistan india uh uh then uh, of course bangladesh and these country and also the Vietnam, and then china the Yellow river so the major river which cover whole asia uh the ultimate source from tibet davo Tibetan ecology is should sort of preserve uh particularly now global warming year by year or decade by decade uh the global warming now obviously very very I mean, obviously i myself also, also experience when I came to 1960. That winter, a lot of snow. <coughs> then each year, snow less, less, less. So there's clear sign of global warming. So uh, now global warming really become very serious. So Tibet ecology uh, preserve this. Uh, sources of this river very important and then my fourth commitment that is uh since this knowledge originally come from india uh modern india now should pay more attention this ancient indian knowledge and in secular way not religious thing uh not consider as a religion or buddhism but simply for example logic you see the or say simply sort of, so it's training our mind sharpening our mind and nothing to do with next life or you no know, heaven simply this very life you see become more peaceful so india ahimsa non violence uh, over 3000 years these concept and karuna compassion that's the indian tradition so uh, modern india uh, now should pay more attention to preserve non violence and compassion these things india have the just or the possibility to combine inner value and material value uh, com combine so that's my latest uh or say the fourth commitment like that so now here you uh, as a human brother or sisters uh think about my four commitment uh if you find some useful then try to implement and then share with more young people today's world too much materialistic thinking not much sort of thinking about our inner value and psychologically you see i think a modern uh, modern education a uh, modern modernity only sort of concern uh, sensorial consciousness not much thinking about a sixth mind. Sixth mind, you see, without uh, also the, the kind depend on eye consciousness, ear consciousness, uh, because of the smell consciousness, all these uh, ignore. But sixth mind, there, the, also the, uh, The basis of shamatha, single-pointed meditation, and vipassana, analytical meditation. These two are related with sixth mind, not senses of organs. So these, hmm, I think, is now in modern time... Uh, Materialistic life now pay more about our inner value. Firstly, inner sixth mind. Like that.